Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kali ini kita dapat menyambung lagi siri bacaan syarah bagi matan Abu Syuja' atau Fiqh Islam Mazhab Syafi'i. Di mana kali terakhir sebelum ini kita telah pun masuk dalam kewajipan terhadap jenazah, di mana ada 4 kewajipan terhadap jenazah, iaitu memandikan, mengkafankan, menyolatkan serta mengebumikan. Kita telah pun membahaskan 3 perkara yang awal sehingga yang terakhir menyembahyangkan. Okey, yang seterusnya kali ini kita masuk bab cara menguburkan jenazah. Wa yudfanu fi lahdin mustaqbil al-qiblati wa yusallu min qibali ra'sihi birifqin wa yaqulu alladhi yulhidu bismillahi wa ala millati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa yudja'u fil qabri ba'da an yu'ammaqa qamatan wa bastah wa yusattahul qabr wa la yubna alaihi wa la yujassasa wa la ba'sa bil buka' ala al-mayyit min ghairi nu'in wala syaqqi jibin wa yu'azza ahluhu ila 3 ayamin min dafnihi wala yudfanu ithnani fi qabrin illa lihajah. Dan kubur di lubang dan dikubur di lubang lahat, liang lahat, dengan menghadap kiblat, diturunkan dari arah kepalanya dengan perlahan-lahan, dan bagi yang memasukkan ke liang lahat, maka hendaklah membaca bismillahi wa ala millati rasulillah, dengan menyebut nama Allah di atas agama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa yudja'u fil qabri, dia membaringkan di dalam kubur ba'da ayyu amma qamatan wa bastah, setelah dilubangkan di dalam sedalam tinggi orang. Ini orang yang masuk ke dalam lubang kuburan ataupun kuburan tersebut, lubangnya itu dibuat sedalam orang, setinggi orang yang orang biasalah, orang yang pertengahan masuk, kurang lebih mungkin 6 kaki kan, atau 7, membawa ke 7 kaki lah. Dan lebih setelapak tangan. Okey, maksudnya sedalam tinggi orang dan lebih setelapak tangan. Maksud satu orang, maksudnya ada orang yang masuk ke dalam, dia boleh menyambut, sekadar dia boleh berdiri, kemudian ada tangan dia di atas. Kan dia kan tu, orang yang berada di dalam kuburan, dia hendaklah bersedia untuk menyambut jenazah ataupun mayat tersebut. Kubur ditimbun tinggi, tengah, dan tidak boleh dibangun, maksudnya tidak boleh dibina. Wala, dia kata wala wa yusattahul qabru wala yubna alaihi. Kubur itu ditutup, ditinggi, tetapi tidak boleh dibuat binaan. Di sini ada simen contohnya, kan? Ada binaan, maksudnya dibina di atas kuburan tu selain dari tanah, tidak boleh. Wala yujassasu, dan tidak boleh menggunakan simen. Okey, simen ni maksudnya simen mungkin simen lah, maksudnya dia bina sesuatu dan meletakkan simen. Wala ba'sa bil buka, tidak mengapa menangisi
alal mayyit, ke atas jenazah, min ghairi nauhin wala syaqqi, tanpa mengeluh serta tanpa mengoyak, merobek kerah baju. Maksudnya tanpa meraung, dan ada satu istilah dia tu dalam bahasa Melayu, tidak boleh orang-orang ada istilah dia, saya lupa. Maksudnya ada dua, satu menangis dengan keluar suara, menangis sekadar mengalirkan air mata, itu buka boleh. Tapi kalau menangis tetapi ada mengeluarkan suara, tidak boleh. Apalagi sehingga mengoyakkan baju, itu hukumnya adalah haram. Wa yu'azza ahluhu ila 3 ayyam, dan bertakziah ahli keluarga, ahli jenazah tersebut selama 3 hari ataupun 3 malam, 3 hari, min dafnihi, setelah dia dikebumikan, setelah dikuburkan, wala yudfanu thnani fi qabrin illa lihajah, dan tidak boleh dikuburkan 2 orang dalam satu kubur kecuali adanya keperluan. Baik, kita lihat pada dalil-dalil yang dibawakan di dalam kitab At-Tadhhib fi Adillatil Matn al-Ghaya wa Taqrib fil Fiqh Syafi'i, karangan Syekh Mustafa Al-Bugha. Dibawakan riwayat Imam Muslim dari Sa'ad bin Abi Waqqas, bahwasanya dia berwasiat, yakni ketika sakit tenat, dengan wasiat bahawa dia kata, buatkanlah liang kuburku dengan bentuk lahat, dan tinggikan makamku sedikit dengan menggunakan tanah, seperti dilakukan pada makam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis riwayat Muslim nombor 966. Liang lahat maksudnya adalah lubang yang dibuat di bawah kubur sebelah kiblat dari sisi liang kubur. Maksudnya kubur tu dilobangkan di sisi sebelah kanan atau sebelah kiri yang menghadap ke arah kiblat lah. Beza dengan satu lagi lubang secara syak. Kalau syak ni lubangnya di dalam lagi. Satu lubang, kemudian ada lagi di tengah-tengah ada lubang untuk diletakkan di dalam, baru nanti kemudian diletakkan papan ataupun pelewet, diletakkan di atas menutupi jenazah. Okay. Liang syak untuk tanah yang lembut. Kerana kalau dibuat lubang liang lahat dari tepi, dia mudah runtuh ataupun jatuh. Maka untuk kuburan tanah yang keras, maka dibuatkan liang lahat, dilubangkan di sebelah kanan atau kiri yang menghadap ke arah kiblat, lalu diletakkan kayu-kayu ataupun papan-papan tersebut menutupi dari arah tepi. Kemudian nanti setelah ditimbun, baru ditinggikan sedikit di bahagian atas. Jangan tempat lubang tu, sedangkan jenazah tu berada di sebelah kanan sedikit, kan, di tepi. Jadi maksudnya kita tinggikan di atas mengikut di mana jenazah tu berada di bawahnya. Baik. Kemudian berkenaan meletakkan jenazah, tadi disebutkan bahwa diletakkan bermula dari kepala. Ini kita turunkan kepala dahulu, kemudian orang dari dalam mereka sambut. Cuma orang yang berada di dalam, mereka kena bacalah sebelum mereka masuk ke dalam kuburan tu. Mereka membaca Bismillahi wa ala millati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Berdasarkan hadis riwayat Imam Abu Daud dari Abdullah bin Yazid, bahwasanya beliau memasukkan Al-Harith ke dalam lubang kubur dari arah kaki kubur jenazah seraya berkata, inilah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian orang yang meletakkan jenazah ke liang kubur membaca Bismillahi wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Imam Abu Daud dan Imam At-Tirmidzi menghasankan dari Ibnu Umar, Abdullah bin Umar mengatakan, apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meletakkan jenazah di dalam kubur, baginda membaca Bismillahi wa ala sunnati Rasulillah. Okey. Ataupun Bismillahi wa ala millati Rasulillah. Jadi mana-manalah ada dua. Satu Bismillahi wa ala millati Rasulillah, satu lagi
Bismillahi wa ala sunnati Rasulillah. Kemudian jenazah dibaringkan ke dalam liang kubur tersebut, digali dengan setinggi tubuh orang yang berada di dalam kubur itu panjang, ditambah dengan ukuran tangan. Ini sebatas kedalaman kubur yang dimaksudkan setinggi orang yang berada sambil mengangkat kedua-dua belah tangan ke atas. Ini berdasarkan hadis riwayat Imam Abu Daud dan juga Imam At-Tirmidzi, dan mereka Imam At-Tirmidzi kata hadis hasan sahih dari Hisham bin Amir bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda tentang para syuhada, orang-orang yang mati syahid ketika perang Uhud. Kata Nabi, ihfiru wala awsi'u au ahsinu. Galilah lubang, luaskanlah serta buatkanlah yang baik, yang elok. Okey, jadi dalam kalau dalam perincian mazhab Syafi'i, lubang tu sekurang-kurangnya sekadar binatang buas tidak boleh koreklah, tidak terhidu bau ada jenazah di dalam supaya tidak dikorek semula. Cuma yang sebaiknya, paling afdalnya, itulah tingginya setinggi ada orang yang berdiri di dalam dengan mengangkat tangan, kemudian dia boleh menyambut jenazah yang diberikan kepadanya. Itu kira-kira dalam, ataupun ada ukurannya lah, kurang lebih 6 kaki, 5-6 kaki begitulah, atau 7 kaki. Tapi 7 kaki boleh, mungkin tinggi orang yang sederhana 7 kaki lah. Maka hendaklah dibuat rata dengan tanah, tidak dibina, tidak disimin. Kerana adanya larangan, sebagaimana hadis riwayat Imam Muslim dari Sayyidina Ali bin Abi Talib berkata bahwa Abul Hayyah Al-Asadi berkata, maukah kamu aku utus sebagaimana Rasulullah SAW mengutus aku dahulu? Engkau hendaklah tidak membiarkan berhala kecuali engkau hancurkannya, dan engkau tidak membiarkan kubur-kubur yang dimuliakan kecuali engkau ratakan dengan tanah. Yang dimaksudkan rata bukanlah bermakna rata dia betul-betul lurus seperti tanah biasa. Nanti orang dah tahu. Memang ada sebagian mazhab, kalau tidak silap saya, memang ada yang memang mereka ratakan saja. Jadi yang menandakan tu hanya sekadar ada batu nisan. Tapi ada juga hadis yang menyebut bahwa ditinggikan sedikit seperti yang disebutkan di dalam matan ini. Jadi kalau ditinggikan sedikit sekadar dapat diketahui, oh ini ada kuburan. Kemudian ditambah dengan batu nisan lagi, maka itu lebih baik lagi lah. Lebih jelas lagi menunjukkan bahwa itulah kuburan. Imam Muslim meriwayatkan dari Jabir bahwasanya Nabi SAW melarang membuat tembok kubur, kemudian duduk di atasnya serta membuat binaan di atasnya. Jadi ada banyak larangan buat meninggikan tu maksudnya ditinggikan lebih dari sekadar sejengkal. Sejengkalnya tinggi sekarang boleh nampak lah. Itu adalah kuburan. Kalau dia buat tinggi, contohnya 1 hasta, apalagi kalau dibuat lebih tinggi dari itu, seperti sebahagian kuburan yang dimuliakan, dikatakan kononnya kuburan wali ataupun kuburan keramat dan seterusnya, diletakkan ke lambu, maka ini semua ada larangan. Larangan yang membawa makna haram. Tapi kalau sekiranya ada orang buat, maka yang berdosa itu adalah orang yang melakukannya lah, yang membuat tersebut. Adapun orang yang ada di dalam, ini yang dikebumikan, bukan pilihan dia. Dan kecuali kalau dia ada berwasiat, kalau saya meninggal dunia, buatkan sekian-sekian. Sedangkan yang dia buat itu menyalahi perintah agama, maka tidak boleh diikuti apa yang dia perintahkan tersebut. Apabila menembok kubur sahaja sudah dilarang, maka apatah lagi membina kubur dengan batu marmar, batu pualam dan lain-lain, ditambah meninggikan serta dihiasi, serta larangan tegas dari Rasulullah SAW ini, maka tidak diragukan lagi bahawa hukumnya adalah haram kerana bertentangan dengan sunnah dan termasuk penghamburan harta atau pembaziran harta yang dilarang oleh syariat. Maka tidak mengapa menangisi jenazah selama tidak mengeluarkan suara jeritan, tidak mengoyakkan baju dan pakaian. Orang yang meratap, baru saya ingat perkataannya adalah meratap. Meratap ni dia ada dua, satu dia meratap ni orang yang mengoyak-ngoyakkan baju,
Satu lagi meraung, orang yang mengeluarkan suara. Maka keduanya diharamkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Disebut sebagai niyahah. Niyahah. Okey, kalau tidak silap saya disebut sebagai niyahah. Imam Bukhari dan Muslim meriwayatkan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menangisi putranya Ibrahim semasa kematiannya kerana rasa kasih sayang baginda terhadapnya, lalu bersabda, innal aina tadma'u wal qalba yahzan wa la naqulu illa ma yarda rabbuna wa inna bi firaqika ya Ibrahim la mahzunun. Sesungguhnya mata menangis, hati berduka, tetapi kami tidak mengucapkan sesuatu kecuali yang membuat redha Tuhan kami. Sesungguhnya berpisah denganmu wahai Ibrahim sungguh membuat hati ini sedih, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imam Muslim meriwayatkan dari Abu Hurairah, dia berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam mengunjungi makam bondanya, yakni Siti Aminah. Maka baginda menitiskan air mata, membuat orang-orang yang berada di sekelilingnya ikut turut menitiskan air mata, yang termasuk jeritan tangisan yang dilarang ketika melihat jenazah adalah setiap perbuatan ucapan yang dimaksudkan untuk menampakkan kedukaan yang boleh menghilangkan rasa tunduk dan pasrah terhadap takdir Allah, seperti mengoyakkan baju, menampar pipi dan sebagainya. Semuanya itu diharamkan menurut syariat Allah. Okay? Jadi perbuatan Rasulullah sendiri menangis kerana anak Rasulullah SAW pun meninggal dunia, ini Ibrahim, daripada istrinya yang merupakan hamba yang dihadiahkan kepada Nabi SAW, yaitu Maria Al-Qibtiyah. Lahirlah Ibrahim, ini lahir di Madinah, dan dia masih kecil lagi, masih bayi lagi, kemudian meninggal dunia. Maka Nabi pun sedih, menunjukkan bahwa nangis itu boleh, tapi tidak boleh mengeluarkan. Biasanya orang meratapnya, dia ada satu budaya ataupun adat lah daripada orang-orang kafir yang memang mereka sengaja meratap dan sengaja meraung dan sengaja dinampakkan sedemikian. Mungkinlah bagi mereka itu sesuatu yang baik, tapi Islam tidak memandang itu sesuatu yang baik, bahkan dicela, bahkan diharamkan, dan perbuatan itu membawa kepada dosa. Dan sebetulnya kita tidak boleh tiru perbuatan orang-orang kafir. Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Siapa menyerupai suatu kaum maka termasuk dari kaum tersebut. Jadi kita tidak boleh ikut perbuatan mereka. Bukan maksudnya kita begitu jadi kafir, bukan. Maksudnya kita meniru perbuatan itu membawa kepada dosa. Islam mengajarkan bahwa kalau sedih, menangis tidak masalah, kemudian teruskan kehidupan. Takziah pun 3 hari sahaja, tidak lebih dari itu. Kerana lebih dari 3 hari akan membangkitkan kesedihan yang baru. Imam Muslim meriwayatkan dari Abu Malik Al-Asy'ari, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "An-naihah idza lam tatub qabla mautiha tuqamu yaumil qiyamah wa 'alaiha sirbalun min qatiranin wa dir'un min jarab." Perempuan yang meratapi kematian seseorang dan tidak bertaubat sebelum mati, maka pada hari kiamat kelak dia akan dibangunkan dengan memakai pakaian bawah yang diperbuat dari timah panas dan pakaian atas yang dipenuhi dengan penyakit kulit. Ini menunjukkan bahawa hadis ini riwayat Imam Muslim, menunjukkan bahawa meratap itu hukumnya adalah dosa, bahkan dosa besar, kerana ada siksaan khusus yang disediakan, yakni dipakaikan dengan pakaian yang di bawahnya daripada timah yang panas, manakala di bagian atas dipenuhi dengan penyakit kulit. Okay, jadi bentuk siksaannya di akhirat nanti. Okey, kemudian satu lagi hadis, yaitu hadis riwayat Imam Bukhari dari Abdullah bin Mas'ud bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Laisa minna man latamal khududa wa syaqqal juyub wa da'a bida'wal jahiliyah." Bukanlah dari golongan kami orang yang menampar pipi, mengoyakkan baju dan berdoa dengan cara-cara jahiliyah, ataupun berdakwah. Doalah berdoa ataupun memanggil seperti panggilan orang-orang jahiliyah. Okey. Kemudian yang terakhir, keluarga, ini dalil berkenaan ucapan takziah 3 hari berdasarkan hadis riwayat Imam Ibnu Majah.
Nabi SAW bersabda, sesiapa yang mengucapkan takziah sesama saudaranya yang muslim yang ditimpa musibah, maka Allah akan memakaikan pakaian keagungan kepadanya pada hari kiamat. Mengucapkan takziah artinya menganjurkan untuk bersabar dan menghiburkannya agar kesedihannya berkurang. Takziah hukumnya makruh apabila melebihi 3 hari kecuali bagi orang yang bermusafir. Ini kerana biasanya rasa duka itu akan hilang setelah 3 hari, maka tidak patut mengingat-ingatkannya kembali sebagaimana dimakruhkan takziah yang berulang-ulang kali. Yang paling utama menziarahi ahli keluarga setelah memakamkan, kerana kebiasaan keluarga sangat sibuk mempersiapkan jenazah yang memerlukan bantuan, kecuali apabila kesedihan mereka alami teramat sangat, maka menyegerakan takziah adalah lebih utama meringankan beban mereka. 2 jenazah tidak boleh dimakamkan dalam satu kubur. Ini berdasarkan hadis riwayat Imam Bukhari dari Jabir bin Abdullah bahwasanya Nabi mengumpulkan 2 jenazah syuhada perang Uhud dalam satu liang kubur. Jadilah hadis ini bukannya larangan, sebaliknya Nabi mengumpulkan, tetapi ini dalam perang Uhud menunjukkan adanya keperluan. Dan buktinya daripada maksudnya kalau ada keperluan dia tidaklah makruh. Tapi sekiranya tidak ada keperluan, maka barulah jatuh kepada makruh. Karena perbuatan Nabi, setiap jenazah hanya satu kuburan disediakan. Jadi dari apa yang Nabi buat itu menunjukkan bahwa itulah sunnah Nabi. Dan Nabi tidak pernah kumpulkan jenazah itu lebih dari satu dalam satu kuburan, melainkan ketika ada keperluan seperti dalam perang Uhud. Wallahu alam. Jadi saya kira cukup dahulu. Kita sudah selesai bab bab ibadah ataupun fiqh taharah, kemudian salat. Kerana jenazah ini dia masuk dalam bab solat lah. Sekali dengan pengurusan dinyatakan. Maka insyaAllah kita akan masuk bab akan datang berkenaan zakat. Okay. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan ada manfaat. Aku qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.